Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam strike mas bro. Saat ini saya sedang berada di kolam pemancingan Galatama Pantai Indah Kapuk. Mau tahu keseruan joran melengkung mancing di Pantai Indah Kapuk? Tetap terus tonton channel ini. Stay tune. Oke mas bro, kita dapat lapak 71. Mudah-mudahan hari ini kita bisa nangkap babon. Doain ya mas bro. Saksikan terus channel ini. Lapak 71. Strike pertama. Kiri pak. Mantap. Tetap semangat. Jangan kalau nggak bayar. Nanti nggak muat layar TV-nya.
berbentuk merah serta ekstra merah. Ikan 7 kilo 200 punya buluannya bersama joran melengkung dari lapak 21 unggul untuk ikan berberapa rasa. Untuk turnamen. Alhamdulillah Mas Bro, sesi 1 kita masuk juara harapan. Ya lumayan lah. Bencana Mas, Mengharapkan juara. Kami ucapkan selamat atas nama Sultan Merah beberapa 70. Kami Yo, ucapkan masuk ya. selamat. Juara 2-nya udah ini masuk. Hah? Enggak, rencana Mas belum. Yang juara 2-nya udah. Mengharapkan juara dikasih juara. Oke Mas Bro, kita masukin sesi 2. Udah di atas maghrib, kita dapat lapak 79. Mudah-mudahan kita berhasil nangkap monster hari ini dan masuk nominasi kayak sesi 1 tadi. Oke, stay tune, saksikan terus.
Demikian Mas Bro, liputan mancing joran melengkung di kolam Pantai Indah Kapuk. Hari ini ikan tidak besar-besar Mas Bro. Joran pertama 885, keduanya 880, ketiganya 860 dan 881. 81 maksud saya. Tadi di sesi pertama kita di lapak 76. Alhamdulillah masuk juru kunci, mengharapkan juara dikasih juara harapan. Sedangkan di sesi kedua udah dapat lapak 79. Kita nggak nemu babon Mas Bro, hanya tarikan saja. Ikan kolam Pantai Indah Kapuk ini mantap Mas Bro, jos tarikannya, makannya gila, strike luar biasa. Bagi Mas Bro, para penggila fishing sport di luar sana, kolam ini recommended untuk Anda coba. Pastikan Anda akan puas mancing di sini. Demikian Mas Bro, jangan lupa like, comment, share, and subscribe karena akan banyak sekali informasi tentang fishing sport yang joran melengkung akan bagikan. Oke, joran melengkung jangan kasih kendor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.